Ngozi yoopsa kwambiri yomwe yachitika ku Blantyre chakumadzulo komwe kuno basi tunde analitu minibus mmene muja driver wapezeka wadwalika mmenemo anali ndi vuto la matenda akhunyu. Basi tunde ndikungoyiponda fire basi pakana chikupa kuomba fanzi ndi kuti pamene padza kuvulaliratu kuona galimoto amene anyenyekera mmenemo kuonera mwinaso muzithunzimo koma mutilole tifotokoze bwinobwino kuti zachitikira kuti nanga zinakhala motani nkhani yomvetsa chisoniso ngati imene yokhudzedi. Tinene chonche kunena kuti ku Blantyre makamakatu munsewu wa M1 pambayani pachitika ngozi. Nawo chomwe chinachitika chinali chonena kuti minibus inatenga anthu kupakira mmene zimakhalira kuchoka nde kuti kulimbe kuti izipita nawo kukasiya ku Chilimba. Mayioneti amapita mbali ya ku Chilimba uko. Ndi chomwe chachitika nchonena kuti basi akuyenda bwinobwino mazuwa mu basi anthu nkhani kucheza zabwinobwino zidza anthu amapeza maubale supena mbasi moja kucheza bwinobwino kwautali. Akufika no nde kuti pambayani pamenepo pano zapezeka zonena kuti driver basi oyamba kuonetsa zizindikiro zonota munthu itakhangata kuluza control. Anthu samadziwa azindikira nde kuti munthu uja ndisoti amadwala nthenda ya khunyu, anali ndi vuto la khunyu eti basi tunkupezeka zonena kuti no matenda aja nawo zangoyamba no mazuwa matenda amene achamatha kungoyamba eti anazangoyamba basi ndi pajatu umapezeka kupanga vibrate munthu masiza chani waluziratu nde kuti you are not suli mu control ya ma nerves ako mmene akupangira ma nerves ako mmene zikuyendera zosa vibration basi ni miyendo china chilichonse nde kuti kuna ino nde kuponda ano chani kuponda accelerator ja kuthamanga osati masewera fasa ngodabwa zono kuti galimoto yamba kutamanga speed yonena kuti apa nde speed isi zili bwino kutamanga kwambiri kuluza control mpaka na kukaomba nde kuti chikupa chimene chinali mbali mwanse kuomba pamene paja nde kuti kunali kuphwanyikiratu mukuziwa nde minibus munali nde kuti anthu mmenemo anthu ochuluka ndithu mene makhala minibus simangonyamuka isanadzadze makamakaso chigawo chakumadzulo anthu amakhala kuthamangira ku nyumba kuchoka nde kuti kuchani ku mabizinesi awo tukamba zoti machokano kulimbe kunsika nde kuti tu inali basi tu ndi anthu ochuluka pamene paja kuluza control galimoto kuphwanyika anthu nde kuti kuvulala. Pakanali panopa tikukamba zonena kuti no chiwerengero cha anthu ochuluka kwambiri amene avulala mu minibus imeneyi kuphatikizaponso driver yo mukuziwa kale silangasinde kuti yakaomba ndi kusogolo ndi kumenenso kunali iyeyo komano pakanali panopa sitinalandire information yogwirika kunena kuti kodi pala anthu amene atisiya chapati kungochonchonena kuti no anthu avulala pamenepopo mwina kuchipatala afathamange nawo kuchipatala kunena panopa kuchipatala ndi kumene angakabwireno ndi ma detail ogwirika kunena kuti kodi kapena palena ake amene avulala kwambiri pamenepo koma so sad kuti mwina tukuti katuvulala kwambiri ufika pona kuti mwina mwake aluza miyoyo tinkamano kuti so sad kunena kuti no ngozi imeneyi yachitike ndi ma circumstances zake nyengo zake zomwe ikuchitikira ndi nyengo zija zonena kuti no akakhala munthu analedzera timamvetsetsa driver waledzera tingathiso kumachito kuwanaso driver yonse chifukwa chotani choledzera komano driver ayiru analuza control usati chifukwa chakufuna kwake koma chifukwa cha nthenda yomwe ali nayo nthenda ya khunyu ndi mukuziwa zikamabwera sizimaita kugogoda zimene zimapaziko zoti zangotani zangobwera. Now timangapafusebe mafuso apafuzi ngati pangabwere ma details ena ake tingabwere zokupasani ma update kuna kuti kodi kapena palena ake amati siya kapena zakhala motani kapena anthu adzazikukhala motani wakana pano anthu avulala kwambiri. Tikamangofusabe mafuso mwina anthu amene nakomano ta iye kodi no amakayendesa galimoto bwanji koma ndekuti no ali ndi vuto limene lili nthenda imene iyi tiziti mwina mwake samatha kuona kuti zimenezi zingathe kuyika miyoyo ya anthu pa chiopsezo ndizosiyana kuti no umayendesa mwina tractor kapena umayendesa kandi galimoto ina yake kuti amakutuma kanyamule zina zake kapikapu ndi kuyendesa minibus imene imakhala nyamula miyoyo ya anthu ochuluka eti sinangasi umatha kuziwabe ndili ndi vuto ilili la lino ndili ndi vuto loti ndimagwa khunyu eti kodi no nangano ndi kuyendesa zitangochitika chonche sindingayika miyoyo ya anthu pa chiopsezo. Not only that kapenanso moyo wanga kumene pa chiopsezo zinthu ngati zimenezozo tizinoti sanalengalire fanzi zina kumakhala choncho koma mungathe kuona kuti no this is one of the situation jonena kuti no zimakhala zona kuti mwamoti muzimuloza zala munthu kumakhala kumumvera chisoni kufasana ira usankha kuti akhale ndi nthenda imene
izizi ndizizonena kuti nobody makes a choice kuti nayo ndikufuna kuti mwina make basi ndizidwala nthenda ya khunyu ndizipanga motere. It's not a choice, ndikuwapasa chance kuona kuti kodi munga anena kuti ineyo ndimakhala paso ndikumalingalira kuti mwina make muta nthenda imene inakachokera mwina ndinakatha kumapepukidwa zinthu ngati zimenezo. So we understand and we are so much sympathetic and nkhani zizomvetsa chisoni mukamazimvabe kuti kungofuna kukamba zotere apa. Munthu ameneyi amadziwa kunena kuti yeyo ali ndi vuto limeneli, and vuto limene likhoza kuyika miyoyo ya anthu ochuluka pa chiopsezo. Amadziwa ziti zimenezozo, komabe analibe choice fakana ngono kuti ndipanga bwanji. Ndi anthu ajonena kuti ali ndi ma families, ali ndi ana, ali ndi makolo, ali ndi azika zawo, ma responsibility maudindo ochuluka, ndi mwayi omwe wapezeka ndi umenewo ndimadziwa kuyendetsa. Ndipanga bwanji ndingovomereza basi ndikupita pansi chomwe chingakachitika ndi chiti chomwecho. Sindingaita ulengeza zoti munthu ali madwala ndi kuti nthenda ya khunyu palibe amene akwere chani basi imeneyo, koma ndikufunikirabe kunena kuti munthu unende kuti ndizikwanisa samala banja langa. Komano given kunena kuti anthu awa ali ndi ma opportunities ena, ali ndi mpata onena kuti mukwapasa ma chance oti okay pali ntchito yoti uzikayendesa galimoto ngati mene bus driver, palinso ntchito yonena kuti mwina mwake uzithakaya ndikumayendesa business kapena tikupase ndalama iyi kuti kupange mpawa usankha chitino sangasankhe kuti akayendesa galimoto mene basiso ngati fauzizo ndikayika miyoyo ya anthu ochuka pa chiopsezo. Kuibwino ndisankhe mwayi wa ntchito inayo meneno sungayike pa chiopsezo anthu komanso ine ndemwe, chifukwa tingathe kumaona zoti munthu amene mwina anayika miyoyo ya anthu pa chiopsezo yes, koma tizionanso kuti ngakhalenso moyo wake anawuyikanso pa chiopsezo. Fapa ngozi imene iyi oyambirira kukavulala weniweni amakhala ndi kuti driver fanda amene amakapanga face to face ndi chikupa cheja ndi amene wakaphwanya. And look at that cam kaiona amene aphwanyikire kwambiri usogoloko mene kunena kuti yeso has to be in critical condition jonena kuti nosali pabwino mwaona sangayike moyo wake pa chiopsezo yoncho atakhala kuti ali ndi maoption ena ake ali ndi kuti mwayi wina wake onena kuti mwina mwake ndo oti sungamuyike pa chiopsezo yonchi akhoza kusankha mwayi umenewo kuposawo. Koma ngati amafika mpaka napomazika pa chiopsezo yonchi akufunikira adye, akufunikira asamale family, akufunikira apangano motani munthu akuyenera angopanga. Fangati weyo uli mamuna, you are the head of the family. Kaya ndizonena kuti kaya ukagwira njwera za moto umayenera ukagwira ndithu cholinga chonotu usamale chani family yako. Palibe kuti uyithawa chani ndimezi wena zikhalire zikamasokonekera anthu akamagona ndi njera pakhomo maso onse zala zonse zimakhala kumaloza kwa iwe. Ndikuyenabe upange zinthu ngati zimenezi. Nkhani zomvetsa chisoni kwambiri. Yeti tionde kuti on the other side tikumathano kuona fans ina yake mweno imapatsidwa mwayi umene simayenera ipatsidwe. Mimwayi ija yangati yanifija empowering people. Mwayi ngati noonena kuti titenge ngongolera apasi anthu ake amayenera akhala amenewa osati songongole yayi. Give them tima grants, empower them. Mungu apasa ngati mbali mozi wapanga yowasapota kuwatukula kuwapanga no empower osati kuti so muzabweze chane. These are the guys. Mutenge iniyo 2 million, mutenge kandi 10 million, kandi 5 million, mumpase munthu ngati amene iwe. Ndalama munazisokoneza zinayenda bwanji napatsa ujeni ali ndi vuto loti yowo amadwala matenda akhunyu ndi kuti mamotino asachite kumagwira ntchito zina zingayike pa chiopsezo tinapasa izizi kuti mwina makakhale ngati chani. These are vulnerable people in our society. How do we treat the vulnerable people in our society? Iro ndi matopika simple kwambiri amene timakhala kumaphunzira ku life skills komwe kuja ndithu kuyamba ku standard 5 mpaka nakumakafika form 4 tikuphunzira zimenezi. How should we treat the vulnerable people in our society? Anthu amene ali ndi mavuto ena ake ndithu ali ndi amakhala pa chiopsezo tingasapote bwanji. Njira zake ndi zimezi, koma chimachitika ndizani kutenga ndalama kumakapasa makapena ake. Mwaona mimwayi imene amafunikira anthu ngati amenewa ndikumakayiperekano kwa anthu amene ali kale ndi ndalama ena onso zikhebaso ngati zo mahule basi nkumagazi kuperekano kwa mahule basi ayi pasa ndalama zochuluka ena onso chani. Guys tikungofuna nena chonchi anthu ngati awawo akanakhala napasidwa mimwayi ngati imeneyo ndikuwuzani sangasankhe kuti akayende pansewo akayike miyoyo ya anthu pa chiopsezo chonchi. Apapo ifo yonona alibe mwayi wina uliwonse. Ndi zinthu zomvetsa chisoni kunena kuti anthu ambiri avulala pamenepo critically. Sitikuzuzoona kuti kudalusa pisananga madetails yangochitika ngozi sitikuzuzoona kuti madetails mwina akubwera madetails eni kuchipatala akapereka maripoti. Komano this is sad. Sizimene zikhale chonchi komano no choice munthu anakapanga bwanji. Pabedo bene tizingonena kuti anthu ngati awawo ati afunire kuchita mwansanga kwa amene avulalawo
ndino mwina muchifuniro chake cha Mulungu zitakhala zonena kuti no pasapezekepo wina wake amene atisiye anthu apange recover, zingakhale zinthu zomwe no tingamanene kuti no thank you Lord kukhala Sunday zikomo kwambiri poteteza anthu ngati amene. Ndi tikungopempherera kunena kuti no mwina pasapezeke zoti anthu aluze miyoyo, komanso mwina anthu amene avulala kwambiri, of course avulala kwambiri atate mwina mwake achire mwansanga choncho alandire ndithu mphamvu inake ya machiritso. Pepani kwambiri kwa anthu amene mwakhudzidwa nonse, we with you ngati Malawi tikuyenda nanu, and no kunena kuti we share in your pain. Pepani kwambiri and we wish you well pamene mwina mukulandira mathandizo osiyanasiyana. Pepani kwambiri and all your families akuti